Une queue comme le coq. Ce matin-là, maman poule entendit piailler dans son nid. Un minuscule piou-piou. Parmi les 12 qu'elle avait couvés, un seul avait éclos. Le poussin qui en sortit était frêle, chétif, menu. Elle ne l'enchérit pas moins. Petit poussin avançait en âge, mais sa taille n'augmentait pas beaucoup. Même son duvet restait rare. Tous les jours, il regardait avec envie le coq, roi de la basse-cour, qui chantait à tue-tête, paré de son beau costume de plumes. Il admirait surtout sa magnifique queue chatoyante. « Maman, disait-il, je voudrais tant avoir une queue aussi belle que celle du coq. »« Sois patient, mon poussin, les choses viendront en leur temps. Tu finiras par grandir. » Mais Petit Poussin n'avait aucun désir d'attendre. Il alla trouver Mère Cane. Peut-être aurait-elle un bon conseil à lui donner. « Mère Cane, dit-il, pouvez-vous m'aider ? Cela me ferait tant plaisir d'avoir une queue aussi belle que celle du coq. Pourquoi la mienne ne pousse-t-elle pas ? » « Tu manques certainement de protéines, petit. Tiens, prends ces vers de terre, ils te feront le plus grand bien. » Petit Poussin rentra chez lui les yeux brillants. Avant de partir pour le pays des rêves, il avala les vers d'un seul trait. Demain, se disait-il, demain ma vie sera changée. Le matin, à son réveil, il se regarda sous tous les angles. Il était toujours mini-menu et son petit croupion de plumes dépourvues. Tête basse, il alla trouver Mère Truie. « Mère Truie, dit-il, pouvez-vous m'aider ? Cela me ferait tant plaisir d'avoir une queue aussi belle que celle du coq. Pourquoi la mienne ne pousse-t-elle pas ? » « Tu manques certainement de calcium, petit. Tiens, prends un peu de mon lait, il te fera le plus grand bien. » Petit Poussin s'en retourna chez lui en chantant. Et avant de plonger dans le sommeil, il but le lait jusqu'à la dernière goutte. Demain, se disait-il, demain, tout sera différent. Le matin, à son réveil, il se regarda sous tous les angles. Il était toujours mini-menu et son petit croupion de plumes dépourvues. En traînant des pattes, il alla trouver Mère Lapine. « Mère Lapine, dit-il, pouvez-vous m'aider ? Cela me ferait tant plaisir d'avoir une queue aussi belle que celle du coq. Pourquoi la mienne ne pousse-t-elle pas ? » « Tu manques certainement de vitamines, petit. Tiens, prends cette carotte, elle te fera le plus grand bien. » Petit Poussin s'en retourna chez lui en sautillant gaiement. Avant de fermer les yeux pour la nuit, il picora la carotte jusqu'au trognon. Demain, se disait-il, demain sera un jour meilleur. Le matin, à son réveil, il se regarda sous tous les angles. Il était toujours mini-menu et son petit croupion de plumes dépourvues. Larmes aux yeux, il s'en alla trouver Madame Tortue, qui passait pour être la plus sage. « Madame Tortue, dit-il, pouvez-vous m'aider ? Cela me ferait tant plaisir d'avoir une queue aussi belle que celle du coq. Pourquoi la mienne ne pousse-t-elle pas ? » « Tu manques certainement de chlorophylle, petit. Tiens, prends cette raquette de cactus, elle te fera le plus grand bien. » Petit Poussin s'en retourna chez lui, le cœur battant la chamade. Au moment de se réfugier dans son nid pour la nuit, il becqueta la raquette de cactus en évitant avec soin les épines. « Demain, se disait-il, demain je serai aussi beau que lui. » Le matin, à son réveil, Petit Poussin se regarda sous tous les angles. Il était toujours mini-menu et son petit croupion de plumes dépourvues. Il quitta alors la ferme, des nuages d'orage plein la tête. Il marcha sur le chemin, loin, loin,
jusqu'au bord d'une rivière. Là, dans la vase, était tapi un énorme crocodile. « Bonjour, monsieur le crocodile, pouvez-vous m'aider ? Cela me ferait tant plaisir d'avoir une queue. » Le crocodile ne le laissa pas terminer. Il ouvrit sa large gueule et lui répondit « Avec ou sans queue, je ne ferai de toi qu'une bouchée. » Sur ces paroles, le monstre claqua les mâchoires dans un bruit de tonnerre. Elles se refermèrent à quelques centimètres du petit poussin. Celui-ci ne demanda pas son reste et prit ses pattes à son cou. Jamais de sa vie il n'avait couru aussi vite. Et puis, quand son cœur fut sur le point d'éclater, il s'arrêta, souffla et se mit à réfléchir. Dorénavant, il ne quitterait plus la ferme, s'amuserait autant que possible avec ses amis et cesserait de se regarder tous les matins sous tous les angles. Le temps s'écoula ainsi, jusqu'à un beau jour où il se sentit vraiment différent. Il avait fini par grandir. Il ressemblait maintenant comme deux gouttes d'eau à sa maman.